Cherita Bebalas Langkau Umai Tusun ke 139 Tisik Empikap. Aah nya meh amat nadai daya agi sida tuai rumah seligi ke ka ngambi utai dipendai. Mayuh macham chara udah dikena sida iya. Chara ku aki ajin aja meh ke empai diuji sida iya laban nadai siku ka sanggup terjun kai. Tambah ka aki Bujang Belang. Aki Bujang Belang Puntul Iko. Kelalu semak udu, damping amat aki Bujang Belang ari kayu ke ka dambi sida iya. Ka sida iya nitih utai ku ini Sengiun mega. Enda kempang ga asai ati. Enda leh ga mega enggai ke dikumbai dulu ngachau bala baya bala jago. Laban pengawa sida iya pagi nya ti nitih ke iya endang sigi ka ngambi utai dipenai. Ukai ka muru baya ukai ka ngachau bala jago. Sayau mega enti menua sida iya penai sida iya enti nyau nyadi kerangan enti nyau nyadi rantau. Pama dibuai ke ngagai lubok. Buah aping enggau sepul besi. Lubok ke dalam amat tak pabu. Lubok nya ku jerita. Nya meh tak baum manah sida tuai rumah seligi. Nanya penemu siku-siku. Engka bisi kini penemu ke tau diguna. Engka bisi kini bala sekeda nemu chara ke bukai. Ngambi kayu dipenai pagi nya. Aa nya meh tudah empikap. Empikap iya ke agi begulai enggau endu dara inya di Batu Abau. Tak amat nadai duduk manah orang menua nya berundingka utai. Tu nyau ka tengah hari, hari ku cherita. Lalu bedau ga kayu nya ulih sida tuai rumah seligi. Nya meh ka penda nguing ngagai dara inya ga tudah empikam. Laban udah nadai agi deh chara. Nadai daya agi sida tuai rumah nya pia deh ku tudah empikam. Nyau kasih ga empikam meda mua meda gamal dara inya ke bajik nyau nyadi sinu. Dara inya nemu Empikap sigi deka ngamatka jaku iya enggau orang da penai. Empai bejaku dara inya dinga dulu agi Empikap nunga iya. Wai aku inya. Minta ampun aku ngagai nuan wai. Aku nemu nemu nuan enda nyagi aku enggau orang. Aku nemu inya utai ti deka nyadi ba aku enti nuan mansut ke tisik ba tubuh aku tu. Nemu aku wai inya nemu. Tang men nadai daya aku inya nadai daya agi. Aku munyi ke orang ditelan parai apai diluak parai indai. Aku enggai nyadi inya enggai nyadi ngelak ke bala aku bekenya. Kasih sida iya inya. Kasih sida dikeduan aki bekenya. Kami Iban kami mensia dini tau ditundi. Ditulung kami Iban baru tau inya. Nadai Iban diau di dunya tu senang magang. Nadai mega kami Iban di dunya tu kering berani magang baka kita. Anang enda nemu inya anang enda nemu kasih aki Iban. Anang mega enda nemu nulung kami mensia. Diatu sanggup meh aku inya sanggup aku. Taja aku enggai nyadi berunding panjai. Taja aku enda nemu bekeni agi ka bekira. Awak ka aku ngenat ke pemedis mih nya. Kapa aku enda pedis. Kapa aku enda pedis amat meh bala aku enda merinsa. Amat meh bala aku enda dibunuh kita. Nadai ngawa aku pedis inya. Nadai ngawa pedis pan aku tentu meh aku parai. Tentu meh aku enda ulih idup agi udah tu. Aku nemu inya. Aku udah nadai jalai agi. Aku nemu aku deka ninggalka tubuh aku empu udah tu. Aku nemu mega inya nemu aku. Aku deka ninggalka semua bala aku udah tu. Aku deka ninggalka sida iya udah bulan kemung penuh. Kapa nya inya kapa aku enda ngasaika pemedis. Enda pia pan parai meh aku. Enti enda enggau chara pemarai, enda enggau chara pemati. Aku nemu tua sigi enda ulih begulai, enda ulih idup sama. Enda aku ngutuk nyauh inya enda. Enda aku ngenggaika nya laban tua anang sama amat keran ke pangan diri. Tang inya siti meh pinta aku. Awak aku aja meparai nya. Anang sekali-kali mai orang bukai mai bala aku. Laban orang bukai semua orang bala aku bala menyadi aki ini aku seput aku magang nya inya. Awak aku memayar semua iya. Nadai ngawa inya. Anang kasih ke aku. Kasih aja ke bala aku. Lama laun pan aku tetap parai. Pia ko tudah Empikap enda berasai. Ai mata Empikap labuh naya masah ke lubok Batu Abau. Darai nya udah ke ninga utai ku Empikap iya lalu angkat lalu merap siko nya. Laban ku cherita nang amat nadai chara bukai. Nadai chara agi, nadai chara bukai enti empi ka deka nyaup sida tuai rumah seligi ngambi utai dipenai. Darai nya enda tau enda mansut ke tisik empi ka laban enggau chara nya aja. Laban mega nadai agi chara nadai daya sida tuai rumah seligi. Ka penda dia empi ka deka ngasai ke pemedis. Deka ngasai ke pemedis ti enda kala diasai ke orang bukai. Enda kala diasai ke darai nya. Darai nya pan enda nemu bekeni pemedis ke deka diasai ke empi kam. Ka iya pan pedis. Ka penda pedis parai meh udah tu pia ku Empikap nadai runding panjai agi. Empikap nyudah nemu. Nyau nemu Empikap diatu iya deka parai deka ninggalka tubuh iya empu enti bulan udah kembung penuh. Kira enda lama da agi bulan deka kembung. Bulan sigi deka kembung penuh. Enda lama da agi. Berapa hari dah agi ku cherita. Empikap enda tau enda ku cherita ninggal ke tubuh asal iya empu. Laban nadai chara bukai. Nang sigi bekenya mesumpah pama mensia jadi enggau utai siti. Nya mesumpah kitai anak mensia sigi deka parai enti udah ditunang enti udah kena tajau. Jarang nang amat jarang kitai ke ninga mensia ulih idup ulih pulai ke idup enti udah ditunang. Aa nya meh tudah empikap mutus ati iya. Mutus sama amat ati iya ngasuh dari nya mansut ke tisik iya. Dia deh empikap nadai betangguh agi lalu melakang ke darai nya laban iya nemu nya meh chara. Darai nya mansut ke tisik iya. Ku jerita, labuh mega ai mata darai nya laban iya enda sanggup meda empikap ngasaika pemedis. Nadai ku enggau meh pia dek ku jaku laban semua utai nya utai dikedeka ke tudah empikap. Laban semua nya peminta menyadi kitai empika magang. Dia deh dara inya mega nadai agi betangguh. Dia dia lalu malik diri nyadi utai siti. Malik diri nyadi indu baya ti pemadu besai ku cherita. Tang taja pia setengah tubuh iya udah nyadi utai siti nya lalu setengah agi agi baka mensia. Dia ku cherita darai nya lalu mantun siti utai ba tubuh iya. Peda baka tulang utai pansut ari tubuh endu darai nya uchu aki Bujang Belang Puntul Iku. Aa nya meh tulang endu darai nya. Nya meh tulang ke ba tubuh iya, tubuh inya. Ngena tulang nya meh iya deka ngemansut ke tisi empigam. Nadai agi betangguh tudah tuai lalu diurik dari nya pegu empikap. Ngena tulang nya belakang empikap mega diurik iya. Ngena tulang enu dari nya empu ngemansut ke tisi empikam. Enda berasai hari nyau memesi ujan nyala. Sereta mega begugu aja utai di Batu Abau. Peda enda lama udah nya, lalu pansut tisi empikap udah darah iya pansut magang. Lubuk Batu Abau nyau bebali mirah jamai darah empikap. Udah tisi empikap nya pansut magang. Dia deh endu dari nya lalu nyau lalu mulai kediri enda sanggup meda empikap ngenat ke pemedis ngenat ke pemerinsa. Ku cherita enda agi empikap pedis. Enti sida datai udah tu ila ngambi empikap udah bulan kembung penuh. Pedis ukai bola-bola pedis. Taja darai nya semina ngurik pegau empikap mimit aja. Au udah dari nya tu nya udah pegi. Dia deh empikap lalu ngeliat madah kediri empu pedis. Baka nya belama meh utai ti ka diasai ke empikap enti ti sia nya nemu pansut baru. Laban tisik nya ku cherita sebarang maya aja nemu pansut, sebarang maya mega nemu tengelam baru. Pemedis sempikap deka badu diasai ke iya enti bulan nya udah kembung penuh. Enti empikap udah ngena baju ke dibai darai nya bulan kembung penuh udah tau. Nya meh umbas pengelama empikap sedanah madah ke empu pedis nya tadi. Empa pengelama ku cherita dia nadai agi iya ngasaika pemedis udah tisi nya pansut magang. Ari pegau niti tulang belakang empikap semua udah betisik magang baka tisik utai siti nya. Aa meda utai nadai agi pedis dia empikap nadai betangguh mega lalu terjun. Terjun dia deka nuju ngagai penai sida iya tauka ngagai penai sida tuai rumah Seligi. Ku cherita mega ari Batu Abau ke alai empikap diatu nadai jalai. Nadai jalai nuju ngagai penai sida iya. Jauh Batu Abau nya ku cherita. Tang meh laban pikap ke berantu diatu. Nadai menua enda ulih ditujah pikap. Tu ti sia iya udah pansut. Kediri aja pan tama ke dalam ai kediri empikap. Nadai meh nyadika penanggul. Nadai mensia baka menyadi kitai ke benama Embikam. Amat berantu Embikam diatu. Nyo setengah munyi ku kitai setengah mensia setengah utai siti. Nya meh sida tuai rumah Seligi ke agi berunding. Ka agi baum ngiga chara ngulihka kayu ke dasuh aki Bujang Belang Puntul Iku. Dia deh hari ku cherita sekali nya telalu memesi ujan nyala. Sereta nya mega sida iya sama bela tekenyit magang. Sama bela tekenyit meda tujuh iku jagu tak pansut ari dalam ai. Pansut deh bala jagu nya tadi dia deh lalu nyau. Bala jagu nya baka ke mupuk, baka ke ninggalka pendai sida iya. Nyadi tujuh iku nya tadi tak kili tuju sida iya. Nya meh sida iya ke dia bela ngumbai bala jagu nya mupuk pulai ninggalka pendai sida iya. Semina aki Bujang Belang meh ke agi dia ke agi nyaga kayu nya. Semua mata orang ke dia. Semua iya malik merening ngagai tujuh iku jagu nya memagang. Tak belubah-lubah tujuh iku jagu baya nya tadi entudi pangan diri. Nadai siku tepeda ke empika pansut ari dalam ai ku cherita. Aa pia deh udah ke pansut dia deh empikap nadai betangguh. Telalu mantun kayu nya kada orang nadai meda. Kenu ku jerita empai dibantun pikap. Empai dibantun pikap kayu nya peda baka tak mantun diri empu udah ke dipegai iya. Asai ke dipegai iya aja empai digenggam iya amat kayu nya tang meh. Udah kayu nya udah techabut kediri empu. Aa meda nadai pemedis mantun kayu nya ku cherita. Dia deh empikap lalu nepan ba tubuh aki Bujang Belang Puntul Iku. Ditegu iya mega aki Bujang Belang Puntul Iku nya. Ngambika tisi empikap nya ku cherita mega nemu tengelam baru enti iya udah negu. Tubuh aki Bujang Belang. Dinga sekali nya tak manjung orang tunga pendai sida tu rumah Seligi. Nya meh orang bela malik magang. Peda nya tak empikap manjung gaga madah kediri udah mantun kayu nya. Aki Bujang Belang udah ke nganjung empikap ke tebing nya tadi. Dia iya lalu nyau lalu mupuk nadai agi dipeda sida iya. Aaa naka meh pengaga orang meda empikap ulih ngemantun ulih ngambi kayu nya. Baka tudah tuai rumah Seligi naka pengaga-ngaga. Ukai enda gaga agi tuai rumah Seligi. Nyau muka kuntau tuai rumah nya bai ati kelalu bangat gaga udu. Dibantai empikap kayu nya ku cherita. Amat enda besai amat mit mesai tunjuk. Tang meh penyelai kayu nya, penyelai kayu nya tadi amat panjai. Tang meh ke sekali tu tau nemu pandak kediri. Dipeda enggau mata sida iya kayu ke panjai nya tadi tau nemu pandak sepandak. Udah ke digenggam tudih empikam. Dia kayu nya panjai. Kayu nya pemanjai iya semina sejengkal aja ku jerita. Amat nyelai udu kayu iya ke dasuh aki Bujang Belang Puntul Iko. Apau neh wat, simpan wat taruh ngemanah kayu nya nek. Tentu bisi guna kayu nya. Tentu nya ukai kayu sengapa nya wat. Enti utai sengapa enda iya baka nya. Anang enda nyimpan iya enggau manah. Engka bisi guna kini dudi hari ila. Apo baik menua ulih ngambi kayu nya wat empikam. Enti nadai nuan wat akai nadai kami nemu enda aku nemu agi. Akai nyamai ati aku udah tu. Nadai utai dikenangi ka aku empikap empikap. Nya utai kenangi ka aku sumpah aki raja raja jago nya nya aja utai kenangi ka aku ngelama tu. Laban aki raja jago nya udah madah ka aku enti nadai orang ngambi kayu nya wat. Sigi nyawa mensia kena nganti kayu nya ku iya. Hah baik menya deh deh. Ah bah aram kitai semua tama ke rumah. Ke rumah aku kin magang. Nuan mega anak nuan pikap lalu nyau ke rumah aku diatu. Kira ka makai selamat kitai dibai aku. Makai ke selamat kitai gaga ka. Wat tu udah ngambi kayu nya. Pia ku tuai rumah Seligi gaga udu. Tuai rumah Seligi lalu mai orang makai selamat. Gaga ke empikap udah ulih ngambi kayu iya ke dasuh aki Bujang Belang nya. Panjai kesuh seput tuai rumah bai kelalu gaga. Lalu anak ku iya ngangau ke Empikam. Wat mega ku iya nganganu siku nya. Nadai ulih nulak Empikap udah ditangkap iya ba jari. Enda tau enda-enda Empikap. Enda tau enda-enda mega sida iya makai selamat di rumah panjai sida tuai rumah Seligi. Tisik Empikam. Cherita bebalas langkau umai.